Адунеи атәылақәа жәпакы ирҭаараны иҟоу Анцәа дзыхшаз ацқьа Мариа лныха шьапы арҭ амшқәа рзы Аҟәатәи ауахәамаҿы иҟан. Изҭахыз зегьы иамҵаныҳәарц азы алшара рыман. Ацқьа Мариа лныха шьапы иааизакны 67 тәыла ирҭаахьеит, ахԥатәи аныҟәара хацнаркуеит ҳтәыла ала. Я знала, что икона будет в Москве. Я позвонила руководителю фонда, который называется «Под покровом Божьей Матери», который организовывает это всё, и попросила, чтобы именно крестный ход эта икона начала с Республики Абхазия, потому что, проезжая по Абхазии, я вижу, сколько могил воинов и как здесь чтят именно ту память воинов. И для нас сейчас это очень важно, тем более великий праздник, день 80-летия Победы. Аныха шьапы азнысраны иҟоу амҩа иадырҳәалеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира алаҵарамза 10 рзы 90 шықәса ахыҵра. Мариа лныха шьапы Аԥсныҟа иааргарц алшара рызҭаз ацқьа ааӡа Бонифатии иамадоу агәыҳаларатә фонд ауп. Иара арахь аагара аидеиа иадгылеит Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра. Ари аб Виссарион ианиаҳҳәа абри аҩыза ацқьа Мариа, Анцәа дзыхшаз Мариа лхаҿсахьа аикона иааргоит ҳәа аниаҳҳәа, иара даара гәахәарыла идикылеит. Иацы иқәгылан Аҟәатәи акафедралтә собор аҟны, ауаа рацәаны инеит, хәлаанӡагьы ауахәама аартын, ажәлар гәахәарыла ирыдыркылеит, иеигәырӷьаны. Анцәа иҳәон, ацқьа Мариа илыҳәон, даара ихҭыс дууп, избанзар ахаан иҟамызт уи аҩыза, нас сара исыздырӡомызт абри аҩыза ацқьа Мариа лхаҿсахьа адунеи аҳәынҭқаррақәа зегьы ирылаҵәаны, иакәыршаны ишаарго са исыздырӡомызт. Анцәа дзыхшаз ацқьа Мариа лныха шьапы Аԥснынтәи амҩа иқәлоит Сербиаҟа, анаҩс Берлин. Аиааира ду амш азгәаҭара аламҭалазы Москваҟа ихынҳәуеит. Аныҳәақәа раамышьҭахь аныха шьапы ҩаԥхьа аныҟәарақәа ирыцнаҵоит егьырҭ атәылақәа рахь. Хықәкысгьы иамоуп адунеи аҿы аҭынчра ҭышәынтәаланы иҟаларц азы амҵаныҳәара. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.